Sound Memories project wants to find out how the past was used to shape the present in the domain of music from 1200 to 1600, the late medieval and early modern period. This is quite a new approach because people so far believed that a musical past did not exist before the time of Beethoven. Our five teams explore music from 13th century Paris, where the first notations of rhythm were developed, and the reform movements of Central Europe and the Low Countries, where music from the past was often used for a very, very long time because it was seen as a symbol of the simplicity and purity of the early church. Nasz projekt pokazuje, że już w średniowieczu i wczesnej nowożytności wykonywano muzykę dawną. I ta muzyka dawna, w muzyce dawnej, miała bardzo istotne znaczenie dla identyfikacji niektórych grup społecznych. Na przykład kształtowała repertuar muzyczny w utrachtwistycznych Czechach czy w luterańskich północnych Niemczech. SoundMe ist interessant, weil wir dabei untersuchen können, welch eine Vorstellung und welch ein Verhältnis Menschen zu Musik haben konnten, die eigentlich schon ziemlich alt ist. Konnte man um 1600 Klassiker kennen, so wie wir heute noch Repertoire von Beethoven oder Mozart mögen? Und es ist interessant zu sehen, dass in der Tat um 1600 die Leute Musik kannten, die 50 oder 100 Jahre schon alt war, oder auch Musik, die sie von Kindheit an gelernt hatten und mit der sie sehr vertraut waren. The history of music has really been written very much as a story of composition and of advanced composition, and so it's constantly a kind of narrative of progress. And what many people realize is that musics happen in many different ways and at many different levels of society, and much of the music of our past simply builds on the past, and in different ways it will absorb it and change it, or absorb it and remake it in various different ways. You can have technical developments of old music, but you can also have old music changed for very for cultural reasons which sit completely outside of the musical sphere. Paraclito tribunia de promate teologia. Es ist eigentlich überraschend und auch faszinierend, dass Musik, die man eigentlich nur im Moment hören kann und die sofort wieder verklungen ist, dass gerade Musik besonders wirksam und auch von einigen Leuten als besonders nützlich empfunden wurde, um so etwas wie Gedächtnis zu stiften. Tento projekt sdružuje lidi z nejrůznějších částí Evropy a podle mě je velmi důležité, že přispívá k překonávání mentálních bariér a železných opon, které jsou bohužel v dnešní Evropě stále přítomny. Já myslím, že se ta naše skupina velmi dobře sešla, že je výborně namíchaná, a to jak generačně, tak národnostně, že jsou zde zastoupeni jak ti, řekněme, zkušenější akademičtí pracovníci, tak i ta mladší generace, zastoupená doktorandy a postdoky. A myslím, že tato kombinace je velmi inspirující. A současně je také zajímavé, jak se to vlastně namíchalo národnostně, že jsou skutečně zastoupeny všechny možné evropské národnosti a jazykové skupiny, takže se samozřejmě, i když oficiální jazyk jednací je angličtina, tak večer se točí spousta různých jazyků, 5, 6, 7 jazyků a každý umí jich několik, takže to je také velmi obohacující a řekl bych, že v tomto ohledu je to opravdu evropský projekt. As a project leader, my experience is particularly interesting because it's quite unusual to be able to work with teams in 5 different countries. So I get a direct experience of quite different research cultures, different national emphases on various aspects of research,
But it's also very enriching for all of us because we are able to show each other the things that we otherwise wouldn't see in each other's countries. And I believe we learn a lot from each other. Specifičnost tohoto projektu spočívá i v tom, že vlastně spojuje nejen akademické pracovníky a badatele, ale právě i aktivní hudebníky. A tak je možno vlastně propojit práci toho akademického týmu a bádání nad prameny i jaksi s praktickým provedením. The interaction between the associate partners and the scholar is quite diverse. It can run from a very relatively conventional way of just performing early music to inspiring young composers based on material that they wouldn't otherwise have known about, to quite radically innovative improvisations based on musical material of some of the repertoires that we studied.